guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome. Ito po ang NS Reaction. And for today's video guys, it is now the 5th episode sa pagpapatuloy natin sa I Long Nai. Kung maalala nga natin nung episode number 4, syempre nagpapatuloy na nga yung mga, alam mo yun, nagpatuloy na itong, alam niyo yun, itong kanilang 1 month, 'di ba, na kanilang parang di umano'y live-in, na umabot na nga sa parang biglaang confusion, no? Na-confuse, feeling ko nga may nangyaring confusion dito sa episode na ito, na realization, kasi parang, alam mo yun yung nakita nga natin dun sa character ni di ba dun sa character ni Shen Nai, pero ito na tayo. Kasi, matapos ang mga nangyaring, alam mo yon, yung mga lambingan and everything kiniya. So ano pa kaya yung mga susunod pang mga mangyayari? Episode 5 na nga as I said. Kaya tara na, sisimulan na natin ang ating pagre-react. In 3, 2, and 1. Kung kayo po nakatutok sa Patreon, full version ng para sa inyo. Pero kung kayo nakatutok dito sa Nathaniel Subir YouTube channel, pasensya po muna, cut version muna tayo. And let's play.เดินทางมานานหลายปีไม่เคยเจอใครที่คลิกสักทีฉันยังเชื่อว่ามันต้องมีคนที่พอดีกับฉันการเดินทางครั้งนี้ฉันว่าคุ้มและความเวลาก็คงสลายหายไป Kala mo rabbit. Ayan, si Jida to. แต่เราเกรงใจ ไม่เป็นไร เราอยากให้ไอได้ชิมอ่ะ เราไปต่อแถวซื้อมาเลยนะ Wow, queue. I was in ก็ queue. ขอบใจนะ เราไปก่อนนะ เพื่อนรออ่ะ ไอทานให้อร่อยนะ จ้า Mhm. เรามา ไม่บอกได้ปะ มึงอย่ามาเยอะจิด้า แล้วมึงจะอยากรู้ไปทำไม เรื่องเพื่อนอ่ะก็ต้องเสือกให้สุดสิวะ ขี้เผือกนะมึงเนี่ย หรือมึงไม่อยากรู้ โอ๊ย พอ ไม่ต้องเถียงกัน จริงๆ Pumoporma ka kasi. ไม่มีอะไรมากเราแค่เอาขนมไปให้ แล้วก็บอกว่าไปต่อแถวซื้อมา แล้วมึงได้บอกชอบเขาปะ บ้า ใครเขาจะไปกล้า เพื่อนไอก็นั่งอยู่ตรงนั้น แสดงว่า Mm. เพื่อนไอไม่อยู่อะก็จะบอกใช่ไหม ก็ยังไม่กล้าอยู่ดีอ่ะ Mahina ka pa lang nila lang eh. ถ้าช้าแบบเนี้ยรับรองไม่ได้แดก ค่อยเป็น Wala. ค่อยไปก็ได้ป่ะ Kung hindi mo kayang aminin, kung hindi mo kayang sabihin that you're in queue in line, you're so weak. Napakahina mong nilalang kaibigan. Pero basta mahina ka, oo. Bakit ba? Oo. Tuloy tayo. Tuloy. คราวหน้ามึงต้องได้เบอร์เขาแล้ว มึงก็ไปยุมัน กูว่าถ้าช้ากว่านี้เป็ดข้าบไปแดกค่ะ Ano daw, กู ano ว่า daw? ถ้าช้ากว่านี้เป็ดข้าบไปแดกค่ะ Mm. มึงเห็นดูนะ ไหนจีด้าเอามาให้ไอมันยังไม่ทันกินสักคำเลย มึงห่วงขนมกูเหรอไอ มึงกินไปเถอะกูเคยกินแล้วทำเป็นบ่น Ayun. มึงเองก็มีขนมปริศนาไม่ให้กินฟรีบ่อยนี่ทำเป็นพูดเลย Di ba? At saka pag pagkain talaga dyan tayo magkakasundo kasi kumakain din ako eh. Lupit ni Nate ito. Tuloy tayo sa ให้ kwento. มึงไม่รู้เลย ของกูอะถึงคนให้จะเป็นปริศนาแต่เขาก็ให้กูไงกูกินได้ดิไม่ใช่กินของคนอื่นแบบมึง ของคนอื่นอะไรนี่ของไอพอพวกมึงสองคนอ่ะหยุดกัดกันก่อนดิก็ได้เห็นกับมึง
อืม งั้นเย็นนี้กินหมูกระทะกัน อยากกินพอดี เด็กนอกอย่างมึงกินหมูกระทะเป็นปะวะไม่รู้อะแต่กูเคยเห็นร้านผ่านตาอยู่ อือหือ ร้านไม่ใช่ห้องแอร์นะครับ คุณชายเขาจะทนร้อนได้เหรอ แหมแซะคนอื่นเก่ง นี่ตั้งแต่มึงใส่เสื้อเรียบมาเรียนทุกวันเนี่ยมึงหัวร้อนขึ้นเยอะเลยนะครับ คุณเฉินไหน มึงนี่อะไร Ano na naman to? มึงดูดิเรียบจนขึ้นลอยเลย กูรีบไปแล้วอ่ะ มึงจะบ่นให้ได้อะไรขึ้นมาเนี่ย Oo. ชอบมันไม่คูลอ่ะ Gusto niya kasi yung gasungot na damit. Pambirang to. Alam mo, kahit ako ayoko ng gasungot na damit. Promise. Di ba? Pagka yung galing ka sa plancha, minsan pag nagmamadali ka, di ba? Pag nagmamadali ka kasi, hindi mo na iniisip yung ano eh. Di ba? Hindi mo na iniisip yung sarili, yung ano mo, yung damit mo mismo. 'Di ba? Ang iniisip mo na lang, kailangan ko na 'to suotin kasi nagmamadali na ako. It is ano eh, it's shirt I mean, it's clothes versus time kasi, 'di ba? Kapag nagmamadali ka na tapos pinalansya mo, 'di ba? Tapos iisipin mo pa bakit ano 'to, 'di ba? Yung parang gano'n. Bakit parang ano 'to, 'di ba? Yung parang anong senaryo 'to? Bakit mo ginawa ito? Bakit mo pinalansya ito? Ayoko ng unat. Gusto ko yung gusot. 'Di ba? Ikaw ba naman gusto mo ba talaga ng gusot in reality? 'Di ba? Siyempre hindi. Excuse me, 'di ba? So tuloy tayo sa kwento. Ayun. Ginusot niya para masuot niya. Akala ko hahangirin niya. Tapos sa puwet niya. ถ้าใส่เรียบไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่ เดี๋ยว ไอ้มึงทำอะไรเนี่ย ไอ้ Ay, เฮ้ย wag. Pero มึงไปไหมไหนมึงจะกลับบ้าน ไปดิ บ้านจะกลับพรุ่งนี้ก็ได้ มึงจะกลับบ้านเหรอ อ๋อ ไปกันเลยไหมไอ้ต้น วันนี้กูไปรถมึงนะ ทำไมวันนี้มากลับกับกู ปกติเห็นกลับแต่กับไอ้ นี่มึงงอนกัน oo เหรอ nga. ไม่ถึงกูถามว่า มึงงอนไอเหรอ มึงเงียบไปเลยยิน หน้ามุ้ยเอาหางตามอง ปากเปะแถมแอบมองอยู่เรื่อยๆ นี่มันไม่ง้อมึงอะดิ มึงถึงได้มานั่งหัวร้อนแบบเนี้ย เพื่อนเชี่ยที่มึงหัวร้อนเนี่ยเพราะมึงงอนกูเหรองอนกูเรื่องอะไร กูจะได้ง้อถูก หรือว่าเรื่องที่กูทำ ไอ้เชี่ยไอ้ลอยเลย มึงมาดูเลย ฝีมือมึง แล้วไง แล้วกูจะไปเรียน Ay, ยัง yung ไง ano, ทำรอยซะสูงขนาดเนี้ย yung love mark. มาก Mm. กินเนี่ยแล้วเดี๋ยวสาย At saka, alam nyo guys, pag naitago kasi ang love mark, it's either with the use of foundation or something, di ba? Basta yung ka-color ng skin, di ba? Ang hirap lang kasi, di ba, yung... o aminin nyo to, ha? Ang hirap nito, kasi sa senaryong ito, it is you versus the love mark mismo, eh. Di ba? On how do you, kung paano mo gagawa ng paraan. Di ba? So, tuloy tayo sa kwento. เงียบไปเลยไอ้เรศถ้าจะให้กูเงียบอ่ะ ก็หายงอนกูก่อนดิ ยังไง กูเลี้ยงหมูกระทะไถ่โทษเลยเหรอ Gising ang diwa. Hmm. คิดว่าของกินจะซื้อกูได้งั้นเหรอไอ้เรศ Roses! Gusto mo rin naman. นี่จะดูไปไหนครับ ไปรอที่รถไง มึงพูดแล้วนะ ว่ามึงจะเลี้ยงอ่ะ ถ้าจะให้กูเลี้ยงอ่ะ ต้องรถกูนะ ไม่ใช่รถไอ้ต้น กูรู้แล้วนะ Tapos ang usapan.
Di ba? Doon din talaga pupunta kay Ayaret. เย็นนี้5 โมงเจอกันร้านหมูกระทะเห็นปะ โอ้โหมึงจะรีบไปไหน5 โมงกูยังไม่ทันจะหิวเลย มากูสรุปให้ 1 ทุ่มเจอกันที่ร้านโอเคปะ เออไออินไปไหนสักเกมปะ ไม่ได้ห้าม Napakalino. Sa sinasabi nila, napakalinaw pa sa sikat ng araw, oo na lang. ไปแล้วนะมึงหมูกระทะมันคือคนเดียวไม่อร่อยก็หวะ เออ เย้ไปเย้ โอ้ย How could you? ไป ผมมึงยาวแล้วนะ ไปตัดผมได้แล้ว เดี๋ยวไป อยู่ไหนนะ Tapos may gunting pala dun, no? หาอะไรอ่ะ ที่คาดผมของพ่อ10อะปกติจะมีติดรถไว้ Mm. ไม่เป็นไร กูมีนี่ Wow! Ay, di ba yun yung bigay ni Gida? Ay, oh my. มึงนี่ชอบเก็บอะไรแปลกๆเนอะ หันหน้ามา Taray, pinag-ayos pa siya ng buhok. Di sana all na lang. Ay! Shit! Ano ba yan? Kinikilig ako sa storyang to. Nakakainis. Naghubad pa lang siya ng necktie nito, ha? Galing. Ang galing. No. Ang galing. Easy ไงอย่ามาทำตัวน่ารักนะ เดี๋ยวจะไม่ได้กินหมูกระทะเอาแล้วพรุ่งนี้กลับบ้านยังไงอ่ะ ให้กูไปส่งไหม ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกว่ากูจะหลง บ้านตัวเองหลงก็แย่แล้ว กูไม่ได้เป็นห่วงมึงเรื่องนั้น กูก็แค่อยากไปฝากเนื้อฝากตัวป้ามึงไงห้ามไปเจอเลย Ano daw? ต่อป้ามึงไง Uy. ห้ามไปเจอเลยมึงเคย Introduce โต้สับ myself ไก่ปะแม่งสับเสียงดังปึ๊กปึ๊กปึ๊กถ้าป้ากูรู้นะพวกมึงขู่กูอะป้ากูเชื่อมึงแน่ Good luck. ข้อมูลอะไรวะ ข้อมูลสำหรับการตัดสินใจไงเพราะว่ากูจะไปสู่ขอป้ามึงให้เป็นเรื่องเป็นราวหรือว่าฉุดมึงหนีดี แต่กูว่านะ กูฉุดมึงหนีเลยดีกว่า Kikidnapin? Ganun. Grabe. ยิ้ม Grabe, no? Ganito siya kadesperado magmahal. Kailangan talaga may merong, anong tawag dito? ใครเขาไปดีลกับมึง May kidnapan scene. Lupet. ไอ้ทางนี้ ไอ้ต้น เสียงดัง เกรงใจคนอื่นบ้าง O nga, ang ingay mo. คนคุณลูกค้านั่งก่อนครับ Wow. Polite. เนี่ยทางร้านมีโปรพิเศษให้นะครับ โปรอะไรล่ะครับคุณ โปรมา5 คน คุณอายเล่จ่ายคนเดียวไงครับ Uy. ปรบมือสิแดกกระเพาะครับ Okay na. Okay na. ไงตักเองเชิญครับ เจ้าหมู กูว่าเอาโต๊ะนี้ดีกว่าปะ Ay.
ว่าตัวนี้ดีกว่า Ay, umiiwas. Nagkakaiwasan. Ay! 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 Kilig, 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 kilig. กูยินไม่ชัดอ่ะนี่มึงดูคุณเป็ดเหลืองของกูไอ้มันเอาไปซ่อมตะขอให้ใหม่เท่ปะ ระวังมึงจะทำหล่นไปกลายเป็นเป็ดกระทะเลยนะเว้ย Pandak. Pandak ไม่ทำหล่น tuloy. หรอกนะเหรอมึงเนี่ยนะ ชอบทำหล่นไปทั่วพอจุดเถียงกันได้ละว่าจะมาส่งพัสดุหรือเปล่า ใครเขาส่งพัสดุกันตอน2 ทุ่มบ้า What? เปล่า Wait lang, ano daw? เขาจะมาส่งพัสดุหรือเปล่า ใครเขาส่งพัสดุกันตอน2 ทุ่ม Ah, dito meron. Sa Pilipinas meron ganyan. Oo. Alas 8 na ng gabi nagde-deliver pa ng parcel. Tuloy tayo. เอ้ยพวกมึง เดี๋ยวกูมานะ กูไปคุยธุระแป๊บ Ay. Hey, เฮ้ยเบคอนก็หมดว่ะ เดี๋ยวกูไปให้ไหนตักให้ Uy. Ang dami mo kinukuha. พี่ครับไส้กรอกหล่นหมดแล้วพี่ Oo nga. Ang dami niyang kinukuha. Uy, focus din pag may time. ตักเบคอนให้กูไงดิ ได้ฝากไปเก็บหน่อย ขอเยอะๆนะ จัดไป เอ้าน้อง ไปนั่งทำไมตรงนั้นน่ะ ผมทำตะเกียบหล่นครับ หล่นก็ไปหยิบอันใหม่เลยน้อง อันเดิมไม่ต้องใช้แล้ว ครับ Di ba? Hindi ka na naman nag-isip. ขอบคุณครับ Kasi, ito na. Baka malaglag yung bacon, ha? นานจริง Baka malaglag mo yung bacon, Utoy. Nako, wala kang kakainin. Oo. Still worrying, ha? เออ Mm. ไอ้มันไปคุยโทรศัพท์นานจังวะ นั่นดิมาคุยกับใครวะ กูได้ยินเสียงนะเว้ย เสียงเหมือนผู้หญิง เสียงเล็กๆน่ารักมาก ไอนี่มันร้ายไม่เบาว่ะ สงสัยคงโสดได้อีกไม่นาน ไหน มึงรู้ว่ามันคุยกับใคร มึงรู้เหรอ บอกพวกกูหน่อยดิ กูก็เพิ่งเคยเห็นมันคุยกับผู้หญิงครั้งแรกพร้อมพวกมึงนี่แหละ แล้วมันจะคุยกับใครทำไมมึงต้องสนใจด้วย ไม่เห็นมีอะไรเกี่ยวกับกูเลย เกี่ยวดีครับ มึงกับไอตัวติดกันยังกับตังเม ให้ไอหนีไปมีแฟนใหม่นะ มึงได้เฉาตายแน่ Oo nga, nakiiyakan mo to. ช่างแม่งดิ ไป กินกัน ไอ้ต้น ส่งจานไส้กรอกมาดิ Susundan mo yan. Mm-mm. โอ้ยเผ็ดกัดโดนพริกอะ เฮ้ย ไอไหนอะ Ala! Bakit? Inang. นี่มึง เบาๆหนิวะ เดี๋ยวคนอื่นรู้หมด โอ้ย แล้วมึงกินของกูไปเยอะไหมเนี่ย Oh, shoot! Hala!
ไอ้ไหน วันเนี้ย Nalasing ไส้กรอก kagabi. Charot. อร่อย งั้นกูต้องขออนุญาต เอาน้องไส้กรอกออกจากหน้ามึงก่อนนะ ไม่งั้นอะจมกองในกระเป๋าของมึงแน่ เพิ่งกินไปกระบอกเดียวเองนะ Mhm. มึงอะคออ่อน แค่นี้ก็ดีแค่ไหนละ กูให้ไม่เกิน10 นาทีหรอก เอามา เฮ้ย กูไม่เมาหรอก พอแล้ว Nako. ไว้ไอ้กูนี่แหละ นี่อีกปะเฮ้ย Naku, lasing nga. พอน ไม่มีแล้ว Inuwas. No. Ang tagal. Pero ang tagal naman ni Ayaret. Ba't tinagal ni Ayaret? Si Ayaret hindi pa nakakakain. มึงจะพลาดมันตรงนี้วะ เมาเหรอ กูแอบเอาไอ้นี่เข้ามา แล้วมันก็เอาของกูไปกิน กึ๊บเดียวหมด สภาพก็เลยเป็นแบบเนี้ย ปกตินะ2 แก้วมันก็วาร์ปแล้ว Ito isang buong tumbler. O, lasing na agad. Eh, เนี่ย ถ้าลึ่งไปกินไส้กรอกจิ้มน้ำจิ้ม คราวเนี้ยกัดโดนพริกขึ้นมา เห็นน้ำอยู่ตรงไหนก็หยิบกินหมด eh kaya lang alak yung nainom niya. Paano yan? Hop! พอไส้กรอกของมึงเนี่ย มึงไม่ต้องมาเนียนไหนๆกูรู้ทันมึงหรอก มึงกับกูเป็นเพื่อนกันมากี่ปี แล้วคืนเนี้ยไปนอนห้องกู คืนนอนคนเดียวแล้วจมชักโครกตายแน่ ไม่เอากูจะนอนห้องไอ้เตียงก็นิ่ม แอร์ก็เย็น Wi-Fi ฟรีอีกต่างหาก Wow! Very hotel ha? Very hotel ang rating. งั้นเหรอ Hmm. ไปไหน กลับ ไอ้กูจะเอาไส้กรอกกลับไปกินด้วย Hmm. แต่พวกเนี้ยไม่ให้กูเอากลับอ่ะ Eh ayaw nga nila. Bakit ba? ไม่เอาไม่อร่อยเท่าของที่นี่ Hmm. แล้วกูจะเอากลับยังไงคะ ใส่กระเป๋านี่ไง เจ้าของร้านไม่เห็นหรอกดูดิไอ้ Sira ulo ka. ไม่เห็น Nagtataka yung sausage. Dali na. ดูไอ้มีคนเห็น Talagang inuwi niya yung sausage. Bye-bye! Ay, naku. Ay. ไส้กรอกเจ้าไส้กรอกกลับบ้านด้วยกันนะ Ah. ใหญ่มึงว่ามันอย่างเงี้ยนะเว้ย ถ้ามันทำมันขีดมันได้เลยเนี่ย กูจะเตะกิ้งเลย เจอกันพรุ่งนี้ฝากมันด้วยนะเว้ย ไม่ต้องห่วง Magkakasipaan tong mag-live-in na to eh. ไม่ดี Ano ba? Ano ba, Charmaine? Charot. Oo. เนี่ย Makaka-survive yan. Makaka-survive yan. Ikaw ba naman kasi may dala kang inumin, di ba, na nakalalasing, di ba? Sino ba naman kasi ang tanga na hindi ulit. Sino ba naman ang tanga na hindi makakapagdala ng ganong inuming nakalalasing? Sige nga. Di ba? Nakakainis. Puwang free tayo. Nauna na agad yung subtitle.เหม่ออะไรของมึงว่าไอ้ไหน เปล่า ถ้ามันหมดงานนี้ก็ไม่อยากกิน
เชียร์บาสจ้ะที่มาส่งแกแต่เขาเดินด้วยอ่ะไหนเธอบอกว่าจะไม่ส่งคู่ไง Pinagtatalunan nila kung sino magaling. Sige, tingnan natin. มองไอขนาดเนี้ยเหงาอะดิ มันไม่ลงมาเล่นด้วยหรอก ปล่อยมันเถอะ แม่งบ่นร้อน ให้มันนั่งหล่อไปอ่ะ ดีแล้ว Yun, medyo delay itong isa. นี่จะกินอะไรอ่ะ Ah, si Gida. เอ้าจิด้าหยุดทำไม จะดีวะไม่กล้า ก็ถ้าแกไม่กล้านะ ก็ไม่ต้องมีแฟนมาแล้ว ไปนะเขารออยู่นั่นน่ะ ใช่ แล้วถ้าไม่เข้าไปตอนนี้อะบอกเลยนะ พวกกู3 คนอะจะไปกินข้าวแล้วไม่รอละ โอ้ยก็ได้ก็ได้ รอแป๊บนึง โกมันก็หล่อจริงแหละ ดูดิ นั่งเฉยๆมีสาวมารุมเลย เชี่ย นั่นจีด้านี่หว่า Phone, Yung phone, may ay, ano doon? namimigay ka ng cellphone? รู้ว่าไอ้มันจะให้คำถึงจีด้าปะวะให้ไม่ให้ไม่รู้ว่ะไอ้กดมือถือแล้วด้วย ไม่เบอร์โทรก็ไลน์เหรอวะ งั้น เดี๋ยวกูไปก่อน มึงจะไปไหน เดี๋ยวไอ้อินเรียกลงสนามปะเนี่ย Mhm. เรื่องAI อ่ะ Sige. ค่อยไปเค้น Alam niyo, I'm coping up with the subtitles while this video is ongoing, no? Huh? Okay. So I'm still coping up at the subtitles, pero I understand the situation, ha. I understand the situation. Kahit delay masyado yung mga subtitles, 'di ba? So tuloy tayo. มึง คือกู ถ้ามึงไม่รีบหาแฟนอ่ะมึงก็ยังเห็นเพื่อนทยอยมีแฟนนี้แหละไปลงสนามกัน Aray. ไหน เป็ด Oo. Ah. Oh no. และฉันรู้เราต้องพบกันเราจะรักกันใครคนนั้นเธออยู่ Ayun, no. รอเธอนั้นคนดี Di ba medyo delay yung subs nila, no? Pansin nyo? รักเธอรักเธอรักเธอแต่ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหนอยู่ไหนคนที่ฉันตามหาอยู่ไหนอยู่ไหนคนที่ O, di ba? เราคงได้พบกันสัก See? Si Gida kasi bigla-bigla yung gumagalaw, 'di ba? Pansin niyo si Gida. Ako napansin ko si Gida kasi masyado siyang alam mo yun, parang it turned him into a desperate, 'di ba? Parang ganun yung mangyayari na nakikita kong possible scenario na pwede siyang maging desperada sa alam mo yun, pwede siyang maging desperada anytime 'di ba sa hinahangad niya na pagmamahal, alam mo yun. Alam mo yun, naintindihan ko tong full scenario na ito kasi ito yung ito yung scenario na kung mapapansin niyo, no, kung mapapansin niyo dito sa possible sa nakita nating scenaryong ito, it was friends Feeling ko ganun yung nangyayari. It's friends over Gida 'Di ba? Yung friends si Gida over si Gida mismo. Sa nakita natin kasi yun yung parang nagtutulak sa kanya, kunin mo yung number, 'di ba? Parang ganun, parang inuudyok siya. Si Gida kasi mahiyain. Napansin ng mga kaibigan napakabagal. Anytime si Shenai magiging sila talaga after 1 month. Kasi yun yung trial period na nakita natin dito, 'di ba? Yung 1 month na trial period ng kanilang relasyon na nakatira sa bahay. It was just a test proving or testing if there's a proof na pwedeng maging sila. 'Di ba? Yun dito maa-assess, dito makikita if that 1 month of living together will be a better
will be a better scenario. So yun yung titingnan din talaga dito. Yun yung nakikita natin dito at yun yung posible pa nating makita dito na posible rin talaga mangyari. 'Di ba? Yung ganitong 1 month na excuse me. Itong 1 month na living together na parang testing lang to kung may chemistry. 'Di ba? Titingnan lang napansin naman natin, titingnan lang kasi there is a chance eh. First of all, close na kasi sila. Si Gida at saka si Ayaret, hindi pa sila ganun ka-close. Pero pero kasi friendly si Ayaret, nakita naman natin. 'Di ba? Pero si Ayaret kasi, si Gida kasi, siya yung inuudyok ng mga kaibigan na lumapit. 'Di ba? So yun yung nakikita natin ng mga senaryo dito sa pagkakataong ito. Pero isa pa sa nakita natin dito, yung ano ba to? Yung nakita nating senaryo kanina na cute, yung cute moment nila sa isa't isa, yung nasa kotse, yun yung isa sa mga ano doon eh, yun yung isa sa mga factor na talagang they are together na talaga. One of the possible factors yun ha, again. Depende kung sino ang kung si siya na may gusto na. So abangan natin yun. Kaya yun na nga ho guys, mga friend, mga biang, naging kabuuan ng ating reaction sa video na ito. Kung bago pa lamang po kayo sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. And guys, don't forget also to follow me on my social media accounts na naka-flash po sa inyong mga screens. Guys, maraming salamat po sa inyo nga pong naging pagsama sa akin dito sa episode number 5 ng I Long Nai para sa NS Reaction. Ako si Nathaniel Subida. This is my commentary, this is my own opinion, and this is my own reaction. This is me, Nathaniel Subida. Keep safe, have a great day, and always remember na kapag may nakita ka ng nagmamahal, kilatisin mo muna. Malay mo, hindi siya ang para sa'yo. Have a great day and stay safe. Magandang araw sa inyo lahat. Kayo po ay patuloy na nakatutok dito lang yan sa Nathaniel Subida YouTube channel. At sa mga nakatutok sa Patreon, ito po ang NS on Patreon. And bye!